Цӕгат Ирыстонмӕ ссыд Уӕрӕсейы Федерацийы президенты цур Цӕгат Кавказы федералон зылды ӕххӕстбарджын минӕвар Александр Матовников. Раздӕр уал бабӕрӕг кодта Беслӕны амӕттӕгты уӕлмӕрд. Уый фӕстӕ йӕ фӕндаг акодта Беслӕны фыццаг скъоламӕ. Александр Матовников куыд загъта, афтӕмӕй ӕххӕстбарджын минӕварад архайдзӕн ацы аз сентябры саударӕн мадзӕлтты. Фӕкӕсын ӕмӕ ӕххуысы фарстатыл дзырдтой министртимӕ ӕмӕ ведомствоты разамонджытимӕ фембӕлды рӕстӕг дӕр. Ӕххӕстбарджын минӕвары ныхӕстӕм гӕсгӕ 2030 азмӕ социалон-экономикон рӕзты планы цы мадзӕлттӕ снысан кодтой, уыдон ахсджиаг ӕмӕ пайдайаг сты. Республикӕйы хицауад та уыцы хъуыддаджы куыд ӕмбӕлы, афтӕ кусы. Ӕххӕстбарджын минӕварӕн радзырдтой уыцы къабазы куысты тыххӕй. Зӕгъӕм, ацы аз нӕ республикӕйы планмӕ гӕсгӕ аразын райдайдзысты авд ног объекты. Уыдон сты дыууӕ амбулаторийы Сунжӕй ӕмӕ Тарскӕйы хъӕуы, сывӕллӕтты рӕвдауӕн Мӕздӕджы. Ӕрыдоны та сцалцӕг кӕндзысты сӕйраг рынчындон. Безусловно, основным фактором является то, что мы сейчас живем в периоде, наверное, не восстановления после определенных событий 90-х годов в целом для Северо-Кавказского региона, а уже в следующем этапе, когда мы формируем именно, усиливаем социально-экономический блок для того, чтобы нашим гражданам жилось лучше, чтобы мы больше думали о мирной жизни, но не забывая, конечно, о безопасности. Ӕмбырды ма ныхас кодтой Владимир Путины майы уынаффӕтӕ куыд ӕххӕст кӕнынц, ууыл. Александр Матовников куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй бюджетон къабӕзты кусджыты мызд хъуамӕ дарддӕр фылдӕр кӕна. Ныхас цӕуы 11 къабазы тыххӕй: ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад, ахуырад, социалон ӕдасдзинад, культурӕ ӕмӕ ӕндӕртыл. Республикӕйы хицауады сӕрдар Тускъаты Таймуразы ныхӕстӕм гӕсгӕ фарон азы домӕнтӕ иууылдӕр сӕххӕст кодта. Ацы аз дӕр уал сыл ӕнтыстджынӕй кусӕм. Александр Матовников ма фембӕлд дины конфесситы минӕвӕрттимӕ. Куыд загъта, афтӕмӕй ныр ӕххӕстбарджын минӕварады сӕ хъуыддӕгтӕм цӕст дардзысты хицӕн адӕймӕгтӕ. И я уверен, что мы как раз в рамках полномочного представительства и создадим и структуру, которая будет реагировать оперативно на различные вот ситуации, как вы сказали. Второе, будут развивать программную и системное планирование в рамках нашей деятельности по всему региону. Здесь нужна будет помощь непосредственно ваша, естественно. И я уверен, что мы вот составом представителей всех регионов, семи, которые входят в СКФО, всех ветвей, соответственно, конфессий, будем собираться регулярно.